Bon, hari ubutumwa twashaka gutanga ku dufatiye ku butumwa mukuru w'umugambwe wa MSD Alexis Nduhije amaze igihe atanze mu misi mike kuri radio ya Peace FM. Ubutumwa kuri bake utatunejereje, mfatiye kubo turi kumwe dukorana umurimo wa politike. Sinduhije jewe twarabanye muri Senarede, gira iteka ndi commissaire de la jeunesse, nawe ari umwe mu bakomisere baserukira umugambwe wiwe, kuko abakuru b'imigambwe benshi bari abakomisere. Voilà, hama naraye mbabajwe ku giti ciwanje no ku giti c'abo dusanzwe dukorana, dukorera hamwe uno murimo wa politike, kuko abari muri politike vy'ukuri barondeye neza y'igihugu n'abantu bateza kuba bafise vocation politique, ata zindi nyungu privées zabo barondera. Ngiriye ko rero gufata nk'umunyapolitike vyitwa yuko afise calibre nini mu gihugu, ashobora kwifatira mu gahanga abantu bose akavuga ngo nta muntu n'umwe agwanya CNDD-FDD ku gusumba umushingantahe Alexis Nduhije, Abarundi batari bake basanzwe bubaha kubw'igihagararo afise mu gihugu. Ariko amajambo yarashikirije arababaje cane. Nta muntu ku bwacu asumba kugwanya CNDD-FDD nk'uwasheshe amaraso, nk'uwafunzwe, nk'uwakubiswe, nk'uwakubaguwe, nk'uwahohotewe, gusumba abo bantu bavuga ngo nibo bagwanya CNDD-FDD bari ku birometero amajana n'amajana. Sinduhije, wowe urafise ikibazo, kumbure n'abandi banyepolitike mumeze co kimwe. Mumenye ko génération turimwo ubu ntayigihuriye n'amageneration y'imbere, aho muri rusangi l'opinion publique y'Abarundi yari ikiri nto. Ubu Abarundi baraciye ubwenge, urwaruka rwaraciye ubwenge. Nico gituma hari ibintu vyinshi nk'urwaruka tutashoboye kubemerera ko mutujanamwo, nk'urwaruka rwari ruhari imbere ku ntwaro zihitiye. Kuba kugwaruka muri rusangi rwaciye ubwenge, ubu twarabibankiye. Kumbure rero abo muri kumwe muri murunganwe rumwe ataco bariko baravuga dufatiye ku majambo barayashikirije. Ndaze ko hariho benshi bariko baridoga. Ubwa mbere na mbere, wewe ufise mpemu atayitandukaniye n'impwemu y'aba CNDD-FDD, y'aba FNL, kumbure n'abandi basirikare bahora batwara igihugu c'u Burundi, barinze gufata coup d'état. Mvuze gutyo kubera iki? Umeze nkabo, kuko n'uwo guha igihugu nawe ntiwokirekura. Uri umukuru w'umugambwe wawe kuva umugambwe ushinzwe mu 2007, ntihenze, ni hafi imyaka 20 ukiri kuri uwo mugambwe. Bibaza yuko atabandi bantu gasinduhije ufise bashobora kugusubirira. Ikindi naco, uri umuntu imisi yose yama yidohora canke yikura mu mugwi w'abandi benshi muba muriko murakorera hamwe mu guharanira ineza y'igihugu. Dufate wavuze ngo waragiye muri Tanzania, ngo wisangayo uri wenyene, bagufatirayo. None igihe cose wama wita imbere, utagendera kuri consigne abandi mwahanye, woreka kugira ingorane gute? Amakosa yawe uza kuyata ku bandi. Aha ndiko mfatira mu gihe mwari muri ADC ikibiri. Nkuko data wavuze yuko yavukiye iwawe, yavukiye nubwo yo bavukiye iwawe, si wewe wenyene warugize ADC ikibiri. Voilà, abandi bose bari basanzwe bayirimwo, bari bayirimwo kubera barondera ineza y'igihugu. Ntufatira aho urunani ruvukiye ngo uce ugwitirira. Kubera ko ushobora no kuvukira no mu wundi muryango canke no mu kindi kibanza. Abashizeho ADC kibiri ni mwebwe mwese mwari muyigize, ntusubire kuyiyitirira. Ikindi naco, urwaruka rwishwe kubera rwasutswe kuja gutera amakambi mu 2015, amakambi y'igisirikare, rutatojwe neza, mutaruteguye neza. Hama mutashoboye gutegura n'izindi n'ukungene bashobora gusimba ingaruka zoba mu gihe bitageze nk'uko mwariko murabitunganya. Kuki vyose iyo hageze ikintu gikorwa kirondera inyungu z'Abarundi mwavyumvikanya n'abandi, imisi yose uca widohora, bikama bitera ingorane ivyo muba muriko murategurira hamwe? Rurya rwaruka rwishwe kubera ugushira imbere ton ego. Abana b'Uburundi bapfuye bazira ukwishira hejuru kwawe. Ayo maraso uzoyabazwa. Kurya FNL yishe Abanyamurenge mu Gatumba, nabo nyene urubanza rutazobavako. Ikindi naco, en plus y'abana b'Abarundi, amaraso atari make akuriko, abahagurutse kurwanya irya leta ya CNDD-FDD, kumbure mutari no mu mugwi umwe, ntiwiyobagize aba FPB RED yawe yiciye muri Congo kuzira ko ushaka ko ari we ugaragara gusa, ari we uboneka. Imyaka myinshi yaraheze uvuga ngo RED Tabara si jewe ndayejejwe, si jewe nayishizeho. Ivyo ntavyo no kwinjiramwo. Mbwa igitangaje nuko uko imyaka yari iheze, uvuga uko ikiganiro waraye utanze, benshi muri twebwe twumvise ko ari we urongoye RED Tabara. Bigaragaza neza yuko ivyo RED Tabara yakoze, amabi ya RED Tabara yagirizwa, kumbure nubwo hari harimwo abari bafise donc bonne foi mu guharanira inyungu z'igihugu, ariko ama dégâts nofatira nk'ama dégâts yagiye arakogwa, ama bavures yagiye arakogwa, bigaragaza ko vyose bikuriko. Amaraso y'aba FPB yasesetse kubera wewe, n'abana b'Abarundi bapfuye bariko baragwanya irya ntwaro ya CNDD-FDD, nayo nyene akuriko. Abantu benshi, yaba ugwaruka, yaba abanyamugambwe wawe n'abandi mwese bari bafatanye, bagiye baragwa mu minwe ya CNDD-FDD kubera ukwama widohora, udakorera mw'ibanga canke udakorera hamwe n'abandi kugira ngo gusa ugaragaze ko ari wewe wabikoze, ari wewe uri hejuru. Nivyo bigaragaje n'ubu ko iyo mpwemu itarakuvamwo. Nubwo twosubira mu Burundi kandi tuzotaha, hakaba amatora, akaba kwiyamamaza, ntawoshobora kugushigikira wewe. Hari abandi banyamugambwe benshi muri kumwe bashobora gukora vyiza kugusumba. Sishobora kubadomako urutoke, sijenjejwe kudomako abokora vyiza, mugabo baruzuye. Aba MSD rero bashishe amaraso bariko baragwanya irya ntwaro, sinduhije kuvuga ngo ntawugwanya intwaro ya CNDD-FDD gusumba jewe. Sinduhije, ako si akamaramaza, ako n'akamaramaza. Sinari censé même no gusohoka kugira ngo ngire ico mvuze, kuko ntivyari bigikenewe ko umuntu aza aravuge ko ibintu vyose kumuvuga. Ariko ushaka kumenya ico uri, reka Abarundi bakuvuge n'abanyamahanga. Genda ubaze Abanyamurenge ayo RED Tabara yawe amabi iriko irabakorera, yabakoreye amazu, ama villages, Abanyamurenge, abanyamahanga yishe, niho ushobora kumenya vy'ukuri ico RED Tabara yawe wayigize. Abo muri RED Tabara bagerageje kurwanira inyungu z'igihugu barashwe, bahohotewe, bishwe rubozo. Wumva hari itandukaniro ryawe na CNDD-FDD n'aba FNL rihari, hamuvuge ngo uri isato co kimwe nka CNDD-FDD ari isato, ari inzoka igwanye ku yindi, zikomorana co kimwe. Twebwe abantu nabo dukeneye abantu bazodutwara ata muntu yasheshe amaraso. Kuja kwifatira mu gahanga aba collègues politike mwakoranye, nk'abantu Abarundi bose bubaha, nka Shovino, nka Bamvuga Inyumvira n'abandi benshi, abanyapolitike muri société civile benshi bahagurutse, urwaruka rwahagurutse rutandukanye, mu moko atandukanye, bavuye mu migwi itandukanye, bariko baragwanya irya CNDD-FDD, ukagwiza n'ubusa effort yabo, ukavuga ngo ni wewe urwanya CNDD-FDD gusumba abandi bose. Sinduhije, nibaza yuko. Ivyo bintu rutabisabira imbabazi, uriko urishira mu cobo, uriko urivana kuri terrain. Menya neza ko hariho une nouvelle génération, une autre génération yaciye ubwenge, kandi vyose bitarinda gushirwa habona. Nibi mvuze sinari nkeneye no kubivuga, ariko il faut ko abantu nkawe biyumva yuko aribo badahari atacokorwa, aribo bariko barakora ibintu vyose, abantu nkawe tubazimya. Kora urugamba rwa politike rwegeranya abantu bose, ariko non seulement urikumira, ariko encore ugira uriko uminimiza, uriko urafata rubi abantu bose bahagurutse kurwanya irya CNDD-FDD. Wowe bo guha urwo rugamba we wenyene, kutagenda kururwanira mu Burundi? CNDD-FDD yicaye mu mahanga, yicaye ahantu muri kino gihugu urimwo, nihiri niho imbonerakure ziri, niho ibirindiro vyabo biri. None ubagwaniriza aha ayi ko vy'ukuri uriko uragwanya gusumba abandi bose irya ntwaro? Genda hariya iri uyigwanirizeyo, tuzovyemera. N'ubu ndasubiyemwo rero, nta muntu yagwanije CNDD-FDD gusumba abandi, nk'uwasheshe amaraso, nk'uwapfuye. Rujya rwaruka rwose rwasheshe amaraso, rujya rwishwe kubw'amakosa yanyu, kubwo kwishira hejuru kwanyu, nibo dufata ko aribo bagwanije irya CNDD-FDD gusumba twebwe twese tukiri bazima. Umunsi rero wagiye hariya tukakumva uri indani mw'ishamba, tuzovyemera. Mugabo mugihe ukicicaye muri aya ma fauteuils, ukicicaye muri ku birometero ibihumbi n'ibihumbi par rapport y'iyo CNDD-FDD iri, ntuzosubire kuvuga ayo majambo. Dogosaba rero yuko wokwigarura, ukemera ukaja mu mugwi umwe n'abandi. Nturi hejuru y'abandi. Effort yawe irakenewe, ego, ariko ni c'est une goutte d'eau muri océan effort Abarundi bose bariko barakora kuva iyi myaka yose irenga 10 turiko turagwanya CNDD-FDD. CNDD-FDD tuzoyitsinda, ariko dushize hamwe twese, dukonjize nos efforts ensemble. No gusaba rero yuko utobandanya uvuga aya majambo yo kuminimiza abandi mu rugamba muri kumwe musangiye. Nubwo CNDD-FDD itovaho muri imyaka 2, 3, 5 canke 10 iri imbere, abana bacu urugamba bazorubandanya. Utagihari, urugamba ruzoca ruhagarara. Waraye uvuze nabi. N'abajournaliste baza barabaza ibibazo, muze muramenya kugarura abanyepolitike nkatwe igihe tuvuze turenze urugero, turengeje urugero mu majambo yacu. Reka ngarukirize ngaha, ariko no kumenyesha neza yuko CNDD-FDD iri kwigwanywa n'Abarundi bose, twese dushize inguvu hamwe. Hama abanyamahanga nabo bafise ivyo bagiriza Abarundi mu mabi bagiye barabona, fatiye kuri FNL ya Gwasa, fatiye kuri raid ya Sinduhije, bikaba binababaje yuko mwese mwahohoteye ubwoko bumwe bw'Abanyamurenge. Nibaza neza ko nabo nyene s'abana, bazihagurukira bivugire, kumbure biyamirize ivyo ayo majambo uriko uravuga. Ariko twebwe nk'Abarundi turajwe neza y'Abarundi, tuzi neza ko twese turi ku rugamba rwo kurwanya irya ntwaro ya CNDD-FDD. Dushize inguvu hamwe, umwe wese mu ruhande arimwo. Gushira inguvu hamwe ntibisigura ngo kuja hamwe, ariko turarokonesa effort y'umwe wese ariko arakora, effort Chauvin akora, effort bamvuga inyumvira akoresha, effort tout autre akoresha, effort aba muri société civile bakoresha, effort aba MSD bakoresha, effort abantu bose abo yabigabwe muri opposition mu Burundi bakoresha, eka n'Abarundi bose mu butandukane bwabo bose bakoresha, zose zirakenewe kugira ngo tuze dushobore kurwanya irya ntwara CNDD-FDD. Murakoze. Shobora kuba navuze vyinshi, ariko ni vyiza kuganira. Ndi umuntu ushobora kwihenda mu majambo amwe amwe, ariko nemeza neza yuko twese turi hamwe, inguvu za twese zikenewe kugira ngo tuze dutsinde irya ntwaro ya CNDD-FDD.